Hei, Olli on siin. Ja Gerda ka. Gerda surus ennast mulle külla ja siis, kui ta siin oli, siis ega ta ei mõista sõna puhkus või puhkama või lõbotama. Nii et jaa, kuna Mersul kässarit ei ole ja see on üks nagu suuremaid takistusi ülevaatuse saamiseks, siis siin ta nüüd on. Juba eksime, tal on suverehvid all ja meil on mingi 20+ jaanuar. Jah, et mis on nagu isegi hästi, sest tavaliselt ma viskan oma suverehvid ära kuskil veebruaris, siis kui ma olen kindel, et lumi ikka maha jääb. Nii et rämmar. Ja siis kuskil augustis kakun naelad välja. Nii et ma ei tea, Kessari abikomplekt on olemas, keegi pole tahtnud seda autot osta. Probleem võib-olla on selles, et auto on nagu 10 miljoniga müügis või 10 000 tähendab ja ülevaatust ei ole, kindlustus on. Ma olen seda kindlustust maksnud juulist saati, auto pole liikunud põhimõtteliselt augustist saati. Nii et jaa, Kässar. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Mine hakkab pihtana. Me tahame ta velgega lüüa. Tuli. Papiti. Õues on aasta parim ilm ka. Yeah. Siuke väga rahulik tuulikene. Muidu läheks võib-olla maale tegema, aga maal pole ka ruumi. Ja autol pole ülevaatust ja suve suss on all. Sellega sõidab küll veel. Ja talvekad on ka siis siis talvekad alla inimestel jälle kindlam sõita, kui nad ära ostavad. Ja... Kui ära ostavad? Nüüd äkki võiks. Siin veel papud küll ja veel. Torks 15 on see või? Vist küll ja peast. Kõigepealt tuleb siin natuke 20. muid asju lammutada. 25. Vana hea. Ikka tuleb miljon korda käia tööristakasti juures. Liugurid tuleb ära määrida. Good thing we got break loop. See on see, et kas sa oled vaimudest vaevatud või sa oled vaimudest vaevatud. Puhata ei mõista. Teeb kõike mõlemalt poolt korra. Kõigepealt mul on vaja zubort lahti lasta. Mis see teist? Jah, sellest on vähe. Ma pean suppordi ennem lahti lastma, sest et meil on vaja liugurid nii kätte saada. See, et liugurid ära puhastada. Mingi suurem torks taga. Suurem torks või? Ai, kuuskant. Ja, see oli see teema, mäletad. Ma jooksin ju ise ka edasi-tagasi. Üks oli kuuskant ja üks oli torks. Äkki üks oli see. H7 on mul maal. See oleks hea, kui H7 on vaja või? See oli nüüd H6 on ju? Nii. Oota, H7 on siin ka ju. Vot kui hea. Brains. Vot kui hea tööriistakomplekti keegi on Mototronist omal ostnud. Siuke sujuv plaak siia juurde, kui sul on vaja mingisuguseid tööriistu omal garaaži või mingid garaažitarbeid, siis mine vaata mototron.ee veebilehte. Kui sa seal shoppad ringi, lisad asjad ostukorv ja ostukorv on sul üle 55 €, siis kasuta sooduskoodi ULLIAN5 ja sa saad 5 € alla. Mis on nice? Siin on jälle väiksem. Nüüd saab katsetama hakata. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Nii, võtame H6. Katsetame siia pool H6. Jah. Tead, mida ma pallil tähele panin? No. See numbrimärgi alus, mis sul ees on, on ju? Nii. See numbrimärgi alus on Oru äri, Linnamäe. Volvo on Linnamäelt pärit. See on Oru äri sisse toonud. Sa mõtled Linnamäe Margust või? Ei.
seal on numbrimärgi alus, on Linnamäelt see, kus ma pärit olen, vaata. Ma mõtlesin Margus Linnamäe. Ei, see on Oru äri on kas selle sisse toonud või on kusagilt see numbrimärgi alus saadud. Sest seal on Oru äri enda numbrimärgi alus. Oru äri tegeles kunagi Linnamäel autode sisse toomisega. Too like to point out, et kraadiklaas näitab -5. Feels like -35. Tegelikult ütleb feels like -12, aga yeah. Same, almost. Kurat, nagu ei saa nüüd nagu täpselt aru, mis seal siis taga peitub nüüd. On ta torks, on ta HB. Ei no, päevasammud tuleb kuidagi täis saada ju. Nii, okei. See nagu juba hakkaks looma. Loksub kole palju, mis asi see on. Torks 30, eks torks 35 äkki. Ja seda sul siin on torks 40 ja torks 30. Ja see saa olla torks 35. Võib ikka olla, ma võin sulle öelda. Kõike võib olla, kui sa ei tea. See on elu. Nii, okei. Lähme siis siia poole. Nii, torks 40 ja siin on see. Selge, sain ühe poole vähemalt. Nii, see läheb siia sisse. See läheb siia. Sul seda väiksele narele ei ole ju seda sama asja. Nope. Peab lootma, et äkki see mahub sinna vahele. Hope so. Paneme kinnud kätte, sest et meil on talv. Ja mõned vennad mõtlesid, et ülitark idee on talvel autot parandama hakata. Ei mahu või? Lehtvõtmeid sul ka ju ei olnud siin. Mul lehtvõtmeid ka ei ole, jah. Okei. Mõtleme natukene. Let's use some brains. 8 padrun ja let's go. Standardne. Saab vaadata. Ei keeranud kemas jõuga kinni. Kas sa üldse võtsid neid tagumisi maha? Võtsin küll, ma võtsin siit poolt lahti kõik. Miks nii? Ma võtsin ühelt poolt vaata lahti, et teada saada, mis selle kässeriga toimib. Ma saatsin ju sulle pildi ka, mul oli ju lahti üks pool. Ja siin oligi see, et vist siin septembri alguses, kui me siin tegime seda Kirsikat ja Mersu EGR-i ja kõiki neid autosi. TDS-i, siis oli see, et kõhud olid tühjad. Ma läksime tuppa, et teeme siis süüa, teeme mõned tšiki-priki tšeburekid, on ju. Ja siis Gerda lihtsalt mõtles, et ta ei viitsi oodata nii kaua, kuni ma seal praen. Ja siis ta läks välja, lõi Mersu üles ja vaatas, et huvitav, miks seda kässerit ei ole. Ja sellepärast me teamegi, et siin ei ole lihtsalt klotse peal nagu. Ja sellepärast see riibilt kõik tuligi, et sellepärast ei ole veel õlevatusel ka proovinud. Pluss ega ma ei tea, kus autodokumendid on, aga see on mõni mure. See on kööga, kui juba talvepapu alla saab ja mul jooks juhe kokku ja kui juba talvepapu alla saab kässeri toimima saab, siis saab nagu asju katsetama hakata juba õnneks. Min-min! Pool klotsi alla seal. Vana ja. Jaan, anna kindaid. Kinnas jääb puhtaks, ka käsi on siit. Millega ma neid... seda ma kirjasin ka lehtvõtmega ju. Siin saab päris palju preinima hakata, mul on niisugune tunne. Kõige naljakam oli see, et me veel eile mõtlesime, kui me seal sul maakodus käisime, et mida on vaja? Sest alumise ma vist saan siit niimoodi lahti isegi. Ürbeg, mis võib olla. Üller Örberg. Kuule, sul on siin ju Delfri konks olemas. Mul on tali ka. Tobboi. Kuule, siin saab mootorisäppi tegema hakata. Yeah. Lööd siia otsaseina ka kinni. Yeah. Ja siis siia tõmbad mingi suvalise asja ette ja tegelikult ruumi on piisavalt küljelt küljele. Noh, nii ja naa. Võiks rohkem olla. Ühe auto jaoks saad sa mingi hädapärased asjad ära teha siin isegi. Yeah. Vennal pole teine korrus. Plaan on küll, jah. Betoon maha ja see sein kinni ja... Kõige parem on see, et vend tahab teist korrust soendada ja siis tuleb mingi suvaline grõll ja on nagu mingi, kuule, sul saaksid siia garaaži teha, vaata. Ei, plaanis oli küll, jah. Nagu päris garaaž, kus tõstukite ja asjadega, siis kui Lotta võidub, siis tuleb teisele poole grünti, vaata. Jaa, sellest on juttu on. Siit kohast saab alustada juba, ütlesid küll, jah. Siin saad oma esimesi mootorisväppe ise alustada. Nagu kommentaarid räägivad, et Jaanil oleks aeg endal tegema hakata asju. Ei no ma hea meelega teeks, kui keegi laseks teha, vaata.
sellel teemal me ei aruta. Mina ei keela sul midagi teha. Ma lihtsalt teen ise. Ja sa võtad mul asjad käest ära ja hakkad agu andma. Oota, ma ei oska niimoodi keerata. Jaan, anna kindlalt, et käed mustaks ei läheks. Vesi peseb ju. Sujuvalt puhtu seda lontsi alla ja. Me oleme lähedal, et see sama pool, mis ma lahti võtsin. Ma olin kaval ka, vaata, ma alustasin selle poolega, mis ma lahti võtsin enne. Vaata, kõik on minu jõuga kinni keeratud, ehk siis lebolt ütleme niimoodi. Ma mäletan teise poolega, ma ikka veits sai toorest jõudu näidata. Kuradi ühel mersul oli samamoodi, kelgupoldid oli niimoodi kinni, et kuradi tõmbas käänakast keermedaljana. Ja. Nii, sa otsisid selle väikse torksi ka kette jaoks välja kusagilt ju. Jep. Ma võtan 25, ma just in case võtan 27 ka. Proovi korra, kas 27 istub. See on 27 või 25? Ma andsin sulle 27. Torks 30 see ju. On ka või? Minu mõttes küll. 27 jääb ka loksuma. Jääb ka loksuma ja. No siis on 30. Näe. Krasavčik. Torks 25 jah. Haamrit me küll ei võtnud ju. Ei. Aga mul on siin. On või? Peaks olema küll, jah. Tai. No majahitsul ikka haamrit kasutame ju. Noh, käs sa ei regullinud ju neid tagasi, sa regullisid täiesti nulli ju. Siit poolt küll, jah. Ma ei mäleta, mis ma teisel pool tegin. Noh, aga me vaatame selle teise poole kohe üle. Nii. Siin nüüd. Ja. X. Ja. No me vaatame selle teise poole üle. Nii, võtame siit tööriistad. Tali. See bemm oli eile lumest puhas. Täna enam mitte. Mis eile? See bemm oli pool tundi tagasi oli lumest puhas, noh. Eile. Tegelikult tööriistade märjas hoidmine on üldse tark idee. Ma ei mäleta, kas ma keerasin siit poolt ka kässari maha või keeranud. Aga teoreetiliselt võiks olla ju. Või praktiliselt, ega ma kindel ei ole. Minu arust sa võtsid maha. Ma ei tea, kas sa ketta maha võtsid, aga minu arust see kässari ikka regullisid mõlemalt poolelt maha, et siis on järgmine kord lihtsam. Võib-olla mulle meelde ma nagu. juba ei mäleta. Ei saa aru, kas ta nüüd läheb nagu pesasse või ta ei lähe nagu pesasse. Alumine on torks 40. Ülemine nagu... Ja siin ka Üllar Örberg. Oho. Lihtsalt loodan, et siin mingi kässarit trossid pepus ei ole ainult. See oleks natuke nadilugu. Viimati liikusid. Ja. Kas ma olen rasketest vaimudest vaevatud? Sa oled väga paljudest rasketest vaimudest vaevatud. Nagu näiteks Uljaani juures free labori tegemine. Jah. Ma ei saa kuradi, vana surub ise siia. Otseselt ei surunud. Ma olin nagu mingi, et ma tuleks külla. Ja siis, ma tuleks külla lõppes sellega, et kuule, ma remondiks autos jälle. Ja nüüd, kui sa midagi puruks tõmbad, selle nimel loll pean kere nuhtlas, oleks kodus tiksunud või oleks siin kuradi tiksunud, siis poleks midagi. Rahulik tuisk. Ilus Eesti ilm. Liugur 1, liugur 2 kusagil seal all. Nähtavus 10 000 pažalusta. Tagumine klots on kinni. Enam mitte. Ikka on kinni. Ei ole. Esimene klots on kinni. Kohe näed, see auto seisab. Aga reaalselt peale Saksas käiku ma olen selle autoga sõitnud nagu mingi 3-4 korda või? See on jah sul suuremi alt seisnud peale seda. Nii, nüüd tuleb parem küsimus. Kelgupoldid. Mehe jõud peab ikka olemas olema. See support tõlendab mööda kätt nagu, jah. Ma ei saa valjult öelda see, muidu äkki YouTube keelab su contendi ära peale seda lihtsalt, kui ma siin mingit pahandusi hakkan rääkima. Seda ma ei saa nare kätte. See ei tule otsast ära enam. Jitvana hea sakslased. Kõik on välja arvutatud. Kõige parem on see, et ma keerasin just lahti ja nüüd ma pidi kinni keerama, et nare vahelt kätte saada. Nii, üks kelgupolt on päästetud. Peaaegu. Kui nüüd tagant lööb leeki, siis ta lööb ikka korralikult, ma võin sulle öelda.
Miks nii? Sest mul oli korra tunne, et siit tuleb püksi. Tümme oli nii hea. Kas mingi peene kruvikad ka sinna sest peene matt veel, sest et need kässar ja vedrud tuleb ka kuidagi peale venitada ja Sellega venitabki. mina olen harjunud väiksemate asjadega mängima. See ketas oleks nüüd vaja haamriga lahti koputada. Külman või? Ei, ma kuivatan kinnast. Mul on meenus tunne, et ma ei võtnud siit poolt kässarit maha. Nii, ketas hakkas liikuma, aga siin on vaja kässar maha reguleerida nüüd. Ehk siis korra, oota, kässari tross tuleb, kus kohast tal sisse, siit tähendab regulaator peab siin olema. Kusjuures ega see Mersu oli siin katusella parkides ka suht koht lumest puhas juba, nüüd enam väga ei ole. Kirjan ma ju õigele poole ikka. Ta ongi miinimumis juba, okei. See tähendab seda, et tuleb seest ära võtta. Kas kohas see kässari klats siin on nüüd? Ja, mis siin peal on? Midagi ei ole. Siin on klots. Siin peal on ka klots. Jah, nüüd tuleb ära väänata need klotsid küljest ja tuleb uutega hakata kinni panema. Ja, muidugi tuleb siin veel ära reguleerida kogu see regulaatorid ära määrida ja teha. Hüppa sinna sisse need. Peaaegu. Vedru valet pidi, teisel poole peaks olema. See on täiesti vahet, pole tegelikult kumba pidi see vedru pandud on, ütlema sulle ausalt. Minu arust teistpidi mugav. Mingit efekti ta reaalsuses ei tekita. Nii, vana. Nii, ja kuhu regulaator lendas? Klotsi küljes regulaatorit ei oli. Siin all. See võtta sinna. Nii. Miks nii? Sest et see tuleb likku panna kõigepealt, et ta liikuma saada. Mul uut ei ole või? Ei, need ei tule kaasa uuena, uutes komplektides. Järgmine asi peab Pemmi ostma. Pemmiga tuleb jälle kaasa. Siia on vaja ohtralt libestit panna, et need hoovad liikuma saada kõik. Siin on üks vedru veel. Nii, see sinna. Noh, üks pool on küljest ära. Natuke puhastamist, natuke siit ja kõik on korras. Nii, võtame siit poolt samamoodi lahti. Issand, kui hea kitt. Ketta need poldid ka veel olemas, threadlockerid ja asjad peal. Jumal hoia, et paneks TRV-ga tulevadki need, TRV-klotsidega tulevad klotsi need ka kaasa automaatselt. Aga meil on näpparid ikka vaja. Me ei saa neid junne panna muidu. Mis junne? Neid, sest see on see, et sa võtad peenete näpparitega, surud sisse ja siis lükkad lukustisse vaata. Aha. Ehk siis... Näppari mul on ka. Peene otsaga või? Joo. Nii, kus sa selle keeruti panid? Siin. Ma viskan selle kuhugi likku sujuvalt. Avastasin nüüd, sul on rehvi küljest tupsivadi reaalselt. Papiti. Tõmme, oli hea. Mis pidi sa oled üldse, konks? Ei saa kunagi sellest asjast aru. Mitte kunagi. Oota, tegelikult mul on uus komplekt olemas ju. See on uuest komplektist vaadata. Nii.
nii, üldjuhul on ta siis nii pidi. Konks on siin, eks ma pean jah, okei, selge. Pamm. That's stupid, BMW on parem. Auto on auto, senikaua kui ta punktist A punkti B viib on kõik hästi. Räägib mees, kes Bemmi vihkas. Mida? Mina nagu, võtan ennast. Sa vihkad Bemmi või? Vihkasin. Ja nüüd? Kogemata on 2 BMW-d juba. Kuidas selle Audid meeldivad? Ma ei tea, ei fänna peale seda, kui viimane Audi oli üks paras tagumiku kukkumine kõige ausamalt öeldes. Ma teen praegu segu 7 siin. Las need ligunevad. Siis paneme siit selle ligunema. Leotame selle siit jõhkralt üle. Nii. Kuule, me oleme edusamme saavutanud. Vanad jupid tuleksid kokku korjata, et Jaan neid rehvi ei sõidaks endale. Jah. Tutterid 2019 aasta Sailuni naelad. Tuli kinnas käest ära. Nii. Võtame need siit välja. Vanad jupid siia. Siis ei ole need kusagil ripakil. Oota, traatari oli siin või? Ei. Vaat see oli üks asi, mis me pidi meile võtma. Jaa. Ja see oli üks asi, mis ma täna hommikul olen GoTraatari ikka võtnud. Yes, please. Kus see? Siin oli soe. Siin on soe. Soe. Ma tunnen karva kõrvega. Venna käekarvad as left the chat sujuvalt praegu. Jep. Karva need... Mida me korral? Ma lasin karvu, mis sa lased seal? Karvu? Ja sa lasid teiselt poolt näppe oma näpukarvu. Mul pihukarvad. See on see, et kui sa liiga palju pihu teed... Oopa! Et kui liiga palju pihu teed, et siis... Ma kiirendan protsess. Lähevad karvaseks. Jah. Surru. Väiksed lapsed ei tohi leegiga mängida, tead ikka või? Nii, nüüd tuleb siin... Kah peaaegu kasulik. No neid siit pagassist välja pole mõtet tõsta. Jaa. Sest et siin on see koht. Ma panen komplektid kokku. Nii. Kelgud on vaja ära puhastada, et klotsid ilusti liuglema hakkaks, et milleks oleks traatari või midagi sükest hea. Võib-olla 2 lolli pead ei mõtelnud koos jälle. Ega mul siin kohas ka midagi liiga abrasiivset ei ole. Oopa! Neil on mingi poolsuse vahe ka või? Ma viskasin klotsid juba niikuinii kokku. See on ainult, mis vahe on see, et nagu need kokku istuvad, vaata. Ja, just et regull ja siis see kuradi... Oota, seraamikkriisi ka meil ju ei ole. Meil ei ole seraamikut ka, jah. Siis paneme seda lubrikanti, mis sul on. Break a loop, bro! Ma oletan, et see Thick Boy oli siinpool. Thick Boy oli... Ja sealpool, kus oli see... Ja niipidi. Regulaatori pool oli väike. My boy. Pam. Max Verstappen. Hakkab pihta jälle. Kuule, paneme rotationid vale pidi või? Jou, kuule, see rehvis õhku ka on või? Nope, vaat siia. Sul nööri parandust on või? Sest et we have to fix that. Tõmme siis näitan piipelitele ka. Miks mul jäävad siuksed hed silma? Yeah. Praegu oleks selle alla pand. See on see lisanael, see on traction. See on vähe vale lisanael. Das is not the nael what we need. Ehk siis meil on, ideaalis ennem kui me alla paneme, oleks lihtsam see ära parandada, ehk siis we need nöörikomplekt. Yeah. Sul võiks ideaalis tegelikult autos olemas olla. Võiks olla arvestades, me käisime Saksas mingisuguse täisrondiga, aga vaat, mida ei ole, seda ei ole. Kas me lähme käime siis Bemmiga autopoes või? Üritaks kuradi kässari süsteemid külge saada. Võtaks traatharja. Kurat, kõik ei ole mõtet uuest osta, kui sul olemas on jällegi. Üritaksin
asju vaikselt liikuma saada kõigepealt ja siis võiks edasi mõelda. Mul rehvi parandust ei ole, heal juhul ma leian rehvi vahtu, aga see ei aita kohe üldse mitte, pigem rohkem kahju kui teadna. Nii, ühe hoova osa olen liikuma saanud, siin vähemalt juba. Nüüd on vaja teine hoova osa liikuma saada. See peaks ka siin tegelikult edasi-tagasi liikuma vabalt. Või noh, võiks. Droznik või? Ei, tross liigub, aga siin ta on 2 liigendi peal. Tal on siin all liigend, mida sa ei näe prolli, ja siin on liigend. Sest et kui sa kässari peale tõmbad, siis ta tõmbab nagu seda kronkut sisse poole ja see annab järgina. Aga praegu see alumine liigend ei liigu ja see on natuke baha. Siis üritan nüüd seda siin lahti murda. Äkki meil siin autopoes on? Toda liigendit. Ei, uuest peast ei taha panema hakata, sest see tähendab veel rohkem lammutamist. Miks nii? See ots kätte saada siit küljest, pigem on need liikuma saada ja nad liiguvad, tegelikult ei ole midagi häda selles mõttes saata. Kui seda liikuma saad, siis on kõik hästi. Pemm on palju parem. Sest kässaritross liigub edasi-tagasi ilusti. Selles ei ole teemat isegi. Siin just sellest tekib probleem, et kässaritross ei liigu vaata. Aga kässaritross liigub. Hakkame nüüd kuhugi suunda aerutama äkki juba vaikselt. Liikus. Seal topelt liigendid on. Pemmil on ju ainult üks. Minu Pemmil oli, minu Pemmidel on olnud. Natuke. Natuke siin. Žustama, et liigenditest lahti murra. Hakkab vaikselt juba midagi lahti murdmasid, mis on positiivne. Nois. Ja kässari hoovad ka liiguvad, kässari trossid ilusti liiguvad. Edusammud. Nii, see on liikuma saadud. Flathead screwdriver. Ei käsi hoia niimoodi paigaldada. Obadi. Nii. Aba. Nii. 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 Ja. Nii. Sul on töötunked? Ok. Oho, võtagi leek üles. Ma arvasin, et võtab leegi üles. Jah. Ei toimi niimoodi, nagu ma lootsin. Tegelikult see ei ole vajalik, mida ma teen. Aga mul on vaja seda teha, ma ei tea, miks isegi. It's the little things. Tan. Max Verstappen. Babidi. Siia sisse läheb küll see. Nii. Sest et siis tekib see efekt, et ta määrib seda siin. Nii. See asi pole ammu nii vabalt käinud, nagu ta praegu käib. Nii, regulaatorid on ka korras. Keramikut ja seda tooma või? Tegelikult ma saan kässari selles võttes, ma saan külg ära panna ta. Klotsid, vaata. Et siis on nagu sellega on hästi, vaata. Nii, papati. Mine natukene edasi veel, natukene, tšüt. Nii. Ei, vale koht, nii. Opste. Aia, nagu veel. See need fiksaatorid ka võtsid või? Ei, praegu mitte veel. Sest et ma pean ennem need sirged punnid saama, vaata. Paika. Sirged punnid? Need, mis siin on.
Need. Ma mõtlesingi fiksaatorid. Oksin ma sain aru küll, mida nad mõtlesid. How to heat up during winter. Nii, sina oled siin. Ja sina oled kusagil seal taga. Ma tean. Aia. Ei läinud. Ei läinud. Nüüd hakkab see lollu. Arvestades, mul on üks laps rohkem kui sul. Kas ma peaks kuradi proovima, äkki ma olen parem aguotsija? Mine ma tõmbasin ise välja ta just. Midagi öelda või? Jah, Pemmil on parem süsteem. Nii, kas kohas siin see teine nüüd olema peaks kusagil siin? Ja sul pole regulaatoritki vahel või? Nope. Ma ei panegi veel. Regulaator läheb viimasena vahele, siis kui ülejäänud asjad siin. Mina teen teistmoodi. Ma viskan regulaatori vedru, siis Seda kruvikat ajad. Siis ma väänan üle selle, mis sinna trassi külge kinnitub, sinna vahele vedru ja siis need fiksaatorid. Või siis vahepeal panen fiksaatorid enne kui seda kõige viimast vedru, aga vaat eriti jäänud targutada siit kõrvalt, on ja. See on alati ju. Vist nagu jäi paika. Tundub nii. No kurat, paksude kinnastega ei anna siukest tööd teha reis. Nii ja nii. Papati. Nüüd üritaks kuidagi sind allapoole saada. Kuidas ma seda surunud olen tavaliselt? Tanski või? See üks vedru ka veel. Mu näpuotsad ei taha muga koostööd teha väga enam. Ma pean ka korra kaamera käest ära panema. Juhi pool. Vaba. Yes, liigub. Ketas läheb peale. Kõik on koos. Kunda pool. Ketas läheb peale. Kõik on koos. Külm on. Ma toppisin näpud pliidi sisse. Elava tule sisse. Seal hakkas peaaegu soe. Nii, tõstan tööriistad siia poole praegu kõik. Ja nüüd on keramikriisi vaja ja... Nööriparanduskomplekt. Ja traathari ideaalis. Ja. Nii, paneme selle natukene kinni. Mitte täitsa. Aga lähme tuppa. Tavi. Natuke aja pärast kohtume jälle. Raiten, poes on käidud. Meil on keramik, meil on traathari. Rehviparanduskomplekt on siin sees. Very good, very nice. Saab vaikselt kokku laduda ja teistedana. Talvikad alla ja vaatame, mis sorti mersu on ka. Ehk siis quick clean up. Keetad peale, klotsid peale, sadulad peale, kilgud peale. Rehv alla ja finks-fonks võiks olla. Tead, mis ma just avastasin või? Nee. Ma just praegu panin kaamera tööle. Tegelt või? Jep. No etna. Anyway, annan veel kellelegi teisel kaamera. Kässeri regull. Siin pool on nailikal koos plekiga või no plekk nailikuga. Siin pool samamoodi, auto on veel õhus. Vaikselt. Kas ma panen äkki kasti neutraali peale ka, äkki see aitaks või? Ei, sellest ei hullu, mul on ju tagasild mõlemalt poolt üle all. Park hoiab kinni ju, ei või? Ei. Anyway, me avastasime, et seal rehvis, mis seal on, seal oli nael sees.
ja siis sai välja ostetud, ei võtnud järelmaksuga rehviparanduskomplekt, väike nöörikas ja peaaegu ise tegin ära, võtsin kruvi välja ja saagisin teda ja pool nöörigi sain sisse, aga tuleb välja, et 100 kilo on mitte piisav, nii et Gerda 40 kilo raksus seal otsas. Ja 40 ma ka ei ole. 42 kilona. Ja siis sai fixed. Ja nüüd on kässari regull. Ja siis põiki. No nii. Ja annan tagasi. Ja, lähme testime ära, mis Mersu teeb meil ka. Talvepapud said alla. Ja, ma panen siit. Sai alla. Tuled kustu. Autosi on väga palju. Sõidab küll ju. No nüüd on nagu pidamist, actually. Oota, ma aitan siin. ESP, palun. Sõidab küll. Pidurit tuleb puhtaks, sõita on ülevaatust ja... No kässar ka kraabib, sest et on vanas klotsis, siin on inimesed. Ja. Aga sõidab. Runs and drives, hea autona. Panin one malfunction service brake visit workshop, see mis on alati olnud. Ja. We are back on the roads with Mercedes. Ja. Very nice. Sinu on soe. Kaapsuga teeb, kui keegi Winterpeetrit otsib. Ja. No nii, ja see võtabki kokku siis juba järgmise osa sellest, kuidas Uljan kasutab ära Free Laborit ja laseb oma sõpradel autosid teha ja ise neid ei puutu. Nii et kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Juhul kui sa tahad näha, mis Mersust edasi saab, kas ma saan ta lõpuks müüdud, tahad näha midagi, mis mõne minuti teise autoga juhtub, sa võid vabalt subscribe ida siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole, ning all kommentaarides, kui sa jõudsid siia lõppu, võid sa kirjutada, mis sa arvad, mitu viga Mersul ülevaatusel tuleb, kui ma nüüd millalgi veebruari jooksul temaga ülevaatusele lõpuks jõuan.